Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio Kapitulo 12, versikulo 13. Masilwan ti managdakdakas kadagiti mismo asauna, ngam tinalintag a tao, mailisi na ti bagina iti riribok. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Fred, Domingo inton bigat. Wen, amok a Domingo inton bigat. Apayaya? Intayo makimisa kada nanang. Agkukuyog tayon ton. Ay katwan na. Kalpasan ti misa. Intayon tumangan ni Jerwar. Wen sigurado. Kaya't matdananang kantatang timangan ijerwar. Manmanuda ngamin amangan ije restaurant ka. Sige nga Rod. Ibagam to katakwada. Tamasapad nga umay dito'y balay inton bigat. Ibagam to umeten, adito'y danton nga agar mo sa ara. Mami, Domingo inton bigat saan ka di? Wan anak, kat kas iti sigod, intan tumanen makimisa. When mami, sigud mat akas tatyar aramiden ta, tunggal madanon ti Domingo. Wan anak, masapol, saan tayo aliplipatan ti obligasyon tayo iti apo. Iso akadaal daw ti Domingo, masapol amapan tayo makimisa. Tapno agyaman tayo kadagiti parabor nga ipapaay na kada tayo. When mami, day tamat lang ti kanayon nga ibaga ti teacher ko. Maalangaro din anak, ingka maturugan, iti kasta saan ka mapuyatan. Masapat ang agrubat inton bigat. Iti kasta saan ta amala daw amapan makimisa. Anyamutan. Adda manon dito'y day tanaga na kabalasang. No apay-pay lang amin nga umay makimisa. Aginda dalusmat. Idin to tamo matikadwan. Anaganak abalasang. Gapo iti kinaggaranggan diyang na. Oy, Norma. Apay asaan ka makaid na? Madamapay lang ti misa. Kasano? Masurunak. Ne, tanya ko mati pakasurunam. Sapay anda tayo dito o nagdisimbaan. Dayjay man Dayjay ti kasurun ko. Kitaam ngamin Nimat alfa dayjay. Nasayat mat, tadadagayam dito'y. Imay damat gayam na kimisa. Si Kamat. Apay anak ko nam anasayaat. Tadada dito'y amakimisa. Ay, nagmadintupay akitaan. Gaputa agin ko kunala ang dayta. Anyan ti kasta pa nagsasaom, Norma. Chris anak, kan, nalpasan ti misa, agawid tan. Santa ka din amang restaurant, sakbay nga agawid ta, mami. Mabisinak nga minan. Kasta ay anak, alangarod, kan. Inta pa mang restaurant, sakbay nga agawid tan. Sige, mami. Talaga kami na mabisina. Sa bagay, oray siya. Mariknak mo tan ti bisin ko. Sige, umay ka nga rodan, anak. Sige, mami. Mapantangarudan. Ay na, talaga na mas nagitiputahin na dito'y a restaurant. Nabsugak. Ay, oray siyakmat Nabsugak. Ay na, itaman lang amin nakaadok tinangan. Sa nabali, nanang, tatang, umay tayon tumanen mangan dito'y. Wen, nanang, tatang. Di uray man kadalawas nga umay tayo mang restaurant. Saan Di pa'y kat nagdakalin ang magastos no kasta. Saan, nanang? Mabit lang nanang tatang, Fred. Urayan daklabiit ditoy. Mapanak labiit ijaban niyo. Alang nga Rod, urayan da kan dito'y. Darasam ito kasta. Makaawid tayo mantan. Si Kamat gayam ti masabat ko, Alpha. Naggapwam? Napanak di taban nyo, Norma. Sige urayan na kunti anak ko.
Mapana kon iti ayan na. Ay, mabit lang. Adda ka di bagang? Awan magkit de. Angam, mas daawak laang. Gapo ta nakita ka manen itay, ijay simbaan. Napan kamot gayam nakimisa. Sigud matakas tater aramidak. Tunggal Domingo, makimisa kami iti anak ko. Kasta? Ay, anyan dagiti agin dadalos at tao? O sige ha, naawanan ti bagam, mapana kon iti ayan ti anak ko. Amangan numatagtaganan, amang ururay kanyak. Anya ayaday ta ilaklakom, Alpa. Ay ko na, kan-kanan, naimas da ito eh. Gumatang kayon. Alaman nga rod balasang ko. Kasla na imas dayta. Iso gumatangak man. Sige nga rod nana, mangpili kayon dito eh. Naduma-duma nga min a klase dayta. Adabiko, baduya, kansuman. Ikanak man nga rod dita baduya. Suman ken bikaw. Kaya't kung ngamin aramanan amin dagita. Kasta ka din nana, maalang nga rod, mabiit la ang tamang isupo ta. Adda ka mo't gaya mantina. Ay guri ka man. Anya day ta nakasupot nga awit maw. Nasabat ko ngamin ni Alpa, nga agisor-sor-sor itikan kanen. Iso aday to'y, gimatangak man. Ay ramanan taman nga ron day ta. Nabayagan kahit jak nang nangan iti kang kanan. Ala nga rod, mabiit laeng. Tairwar ko dito'y supot. Bang timpla ka nga rodan iti kape Naimas daytoy ang maikape lakay. Ay, malang rod. Mabit lang tayo nakagtimpla iti kapita. Wan, ay. Pagsangwan taman daytoy ginatang ko kan ni Alpa. Naimbag nga orasyon, nanang, tatang. Madamamat gayam ti panagmerienda. Wala nak. Ay apag-isaw ti umay maw. Ay umay kamitin Taglalang lang tayo magmerienda kada nanang maw. Ay, ewan mo't nga men, Norma. Ay na. Agtugaw kan, tag merienda tayo. Sige man nga rod, nanang. Kasla na mas day ta meriendayo Ewan anak, ginatang ko man kan ni Alpa. Ala, mang timpla ka mo ten iti kapem anak ko. Apag iso da ito'y baduya, biko kan sumahan. Anya ti kunayo, nanang. Ginatang yu dagita kan ni Alpha? Wan, Da kayo langan ti mangan kadagita? Nabsugak pa'y, nanang. Tina, apayakas dyan ni Norma. Kasla dagura na ka ni Alpha. ay, jakman amo iti dayjay nga anak ta. Nasing patupay ni Alpa. Iso asaan ko man nga amo, no apay akagura ni Norma. Kasaritak to man ni Norma. Sapay man nakimisa. Apay ngay, kasla di na yaplikar dagiti sa o ti Jaws. Ay, saan ko man nga amo iti dayjay a tao. Alaman nga raw kasaritam to. Saan arumbang akagura na ni Alpa? Gaputawan mo't ar-aramiden ni Alpa kunkwana, amaday. Ay, ta kasaritak to. Ay, uno ada nga taapal na ka ni Alpha. Gaputan ni Alpha, naganak na balasang. Nupay kasta ka napintas lata. Sa laday ta, nagagatpay. Dayta ti saan ko nga amaw lakay. Nga munupod no, nga daapal na kan ni Alpa. Ay akat aggagat mo't Mabalin na mo't ti aglako iti bakan. Wano manglukat iti store. No maipapan mo't iti kinapintas ti apalan na. Nagdumada kan ni Alpa iti kinapintas. Awan tilaan nga imparswa ti Diyos. Naimbag nga oras siyo, Tita Norma. Umay ko kumalaang itid to'y papaytid ni Mami. Anya day ta Adtoy o, Tita. Nagluto ni Mami iti masida.
Iso ako nana, umay ko kano itad daytoy ipadiguna kada kayo kani Tito Fred. Ay, ladingitak. Ngam saan ko nga awatan dayta. Kabaulak mo ti agluto, iti si daon mi. Ha? Ngam, sayang mat daytoy no diyo awaten tita. Ay, saan na masayang dayta? Gapo, tada kayo mat amang sida. Alakit din, yawid mo mat lang dayta. Gapo ta saan ko apagan ano. Agluto aklaengan, iti si daon mi. Anya ka mat Norma. Apay mat api na ba inam ti anak ni Alpha? Apay asaan mo nga inawat ti impadigoda? Ay na, kabaulak mo ti agluto, iti si daan. Iso asaanan anaskan nga awatak ti ipadiguda. Unay kalakit din na ya. Anya launay ti pagkaskas taam aya. Basta, saan ko akayat nga awatan ti anyaman nga aggapo iti dayjay nga Alpha? Apay aya kasta ka. Awan na ti madingar aramidan kan ni Alpha. No apay anapudot launay ti ulom kan kwa na. Gapo, tamadi ti aramid na. Agasam, nagsikog, abalasang. Saan na nagayatan ti kasya nagbanagan na? Kanuray no nagsikog da diya balasang. Tan na diskarti matiti panagbiagda. Ado ti amo na trabaho. Iso asaan da alumanglangan amangan. Chris anak, Domingo manen inton bigat. Mapantamanen makimisa. When mami, iso amasapak amaturog ita. Iti kasta, masapaak matlaang nga agriing inton bigat. Wen anak, uray siyak. Masapa akmat amaturog. When mami, maturog ka mat amasapa. Iti kasta, makainan na ka mat. Amok anabannog kayo iti agmalam. Ay na anak, mapunas adagos ti bannog ko. No kasta makitkita ka. Iso adinak pagdanagan. Kasta ka di, mami. Thank you, Tauray awan dadik. Ada kalatamang ipatpatag kanyak. I love you, mami. I love you too, anak. Intayo manan makimisa inton bigat, Norma. Wen tatang, katkas iti sigod. Masapa kayo nga umay kanina ng ijebalay inton bigat. Wen, umay kami amasapa. Wen na, tapno saan tayo amala daw? Ay, un gaya manang. Nasa o kanyak ni Fred. Pinabainam kano ni Alpha, hindi nagpadigo iti masida. Saan ko apinabainan, tatang? Saan ko lang nga inawat ti impadiguna? Gapo takabailak matiagluto iti masida? Anak, saan arumbeng ti kastangar aramidan? Tasing petmet ni Alpha. Mapaya kaguram. Ay, maditikas ta anak ko. Nalpasan ti misa, Norma. Agawit tayon. Wen, intayo nga rudan. Ayabamon dananang kantatang. Aguray ka man, Norma. Apay akasta ti lang, Ada ka dirikrik na, Ay, awan madi amarikrik Fred. Ay, kaslang amin manggagkupay lang ti sermon itay ni Apo Padi. Kunana, awan kanut serbi na amakimismisa tayo. No saan tayo matasipupuso? Ay, pudno day ta, Norma. No si pupuso tayo ang makimisa, denggan ti apo dagiti dawaten tayo kankwana. Ken no yaplikar tayo dagiti sasauna, lumagantirik na tayo. Kas kumaken ka, kaguram ni Alpha. Kat awan mo ti madingar aramidan na ken ka. Sana kaya ti Diyos day ta. Pudno dayta, Fred. Naamiris kong tibidot ko. Iso akasaritak to ni Alpha. Agkid dawak iti pamakawan kan kuana. Gapo kadag iti mading impakpakitak kan kuana. Alpha, agawid kayo ka din? Wen Norma, nalpas matan ti misa. Iso nga agawid kamin iti anak ko. Adupay ngamin ti matrabaho iti balay. Kan saan laday ta, mapanak pa'y agatang iti ilakok inton bigat. Ay, kasta.
Alpha, mabalin ka di nga agsarita tabiit? Ah? Sige Day talaga ngam. Anya ka diti pagsaritaan ta? Kwa. Kayat ko lang tagkid daw iti pamakawan. Gapo iti mading impakpakitakan ka. Sapay la kumata mapakawan nak. Di ka agdanag, Norma. Sa anak mo't anagimula iti sakit tinakam. Awanan day kanya. Ngamin, saan akayat ti Diyos nga agimula tayo iti sakit tinakam iti pada tayo at tao. Sa dino ti papanam, Norma? Nakasukat ka met? Winfred, nagtulag kami ngamin ka ni Alpha. Agkita kami ita ije palengke. Tulungak nga aggatang kadagiti lako na. Mayat da ita, bakit? Iti kasta, makasurusuro kamot nga glako-lako iti makmakan. Wenno anya pa'y dita, mabalin nga ilako. Winfred, ay na, nagmayat gayam terik na, no kastoy. Nalaos lang amin ti apal ko idi ka ni Alpha. Iso akas jay, ginurak, nga uray awan mo't madi nga araramidan na kanya. Ala, saan mo na panunutan da ita? Tinapateg, nakamiris kan. Husto ka, Fred. Kat pagyamanak ti Diyos, gaputa saan anagimula iti sakit tinakam kanyak ni Alpha. Agbalin tayo anasaya taday ta ti pagayatan ti Diyos. No anya ti intay maadadal iti simbaan, intay ipabiyag, takasta tinapudno a Kristiyano. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ribotazo. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.